Vajtswv txoj lus hnub no kuv yuav coj rau peb kawm yog hais txog kev zam txim. Peb nyeem ib nqe Vajluskub, yog nej zam txim rau tus uas ua txhaum rau nej lawm, nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej thiaj yuav zam txim rau nej. Tiam sis yog nej tsis zam txim rau lwm tus, nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej yuav tsis zam txim rau nej thiab. Yog Mathais tshooj 6 nqe 14 thiab 15. Phau ntawv Futurist uas yog ib phau magazine hais txog yav tom ntej xwb. Phau ntawv no tau tis npe rau peb tiam no hais tias yog the high speed culture, hais tias yog peb nyob rau ib lub xeem khoom ib tiam neeg uas peb dhia ceev heev rau yav tom ntej. Los ntawm txoj kev uas peb dhia ceev heev rau yav tom ntej li no, mas peb hurt tib neeg, peb ua rau luag mob, ua rau luag chim, ua rau luag tu siab los ntawm txoj kev uas koj maj. Thaum yus maj ces yus hais lus ceev, yus hais lus hnyav, ces mob tus tib neeg uas ua hauj lwm nrog yus. Tej zaum qhov uas yus tau rhuav lwm tus ua rau lwm tus mob li ntawd, mas yog yus txhob txwm ua. Yog yus txhob txwm ua no ces kuj tsis make sense uas luag yuav zam txim rau yus, rau qhov yus yeej txhob txwm ua li ntawd. Ib tug philosopher hu ua Herbert Marcuse nws hais li no, one cannot and should not go around happily killing and torturing, and then when the moment has come, simply ask and receive forgiveness. Tsis tsim nyog uas yog hais tias peb cia li mus mus los los es tua tib neeg lossis tsim txom tib neeg, es thaum kawg ho los thov kom luag zam txim thiab luag tseem ho zam txim rau yus. Yog ua li ntawd mas nws tsis tsim nyog. Tab sis feem ntau ntawm peb txoj kev uas peb ua rau tib neeg mob, tib neeg chim, tib neeg tu siab ntawd, mas tsis yog peb txhob txwm ua li ntawd. Tej zaum yus muaj yus kev ntshaw, luag muaj luag kev ntshaw li xwb txawj pes hu nkauj rau peb mloog ntawd. Es yus tsis paub hais tias qhov yus ua ntawd hawj luag, thiab luag tsis paub tias qhov luag ua ntawd hawj yus lawm. Es peb cia li ua li ntawd es ua rau lwm tus mob, ua rau lwm tus chim. Vajtswv txoj lus tau hais peb kom peb yuav tsum zam txim. Tab sis kev zam txim mas tsis yog li no. Ib, it is not calling wrong right. Qhov koj zam txim rau tib neeg tsis tau txhais hais tias qhov uas luag ua txhaum ntawd koj cia li hais tias tsis txhaum. Qhov thib ob, it is not denying that wrong has been done. Tsis tau yog hais tias nws tsis tau ua txhaum rau yus. Yog nws twb yeej ua txhaum lawm ces yeej txhaum li lawm, it has been done. Ces qhov uas koj zam txim tsis tau txhais tias koj deny lossis koj pab tib xej hais tias nws tsis tau ua txhaum rau koj. Qhov thib peb, it is not condoning wrong behaviors. Qhov yus zam txim rau luag tsis tau txhais hais tias yus approve luag qhov kev ua phem ntawd. Luag tau ua mob yus lawm tab sis kuv approve koj ua li ko, txhais tau tias koj ua rau kuv los tau, mus ua rau lwm tus los tau. Qhov koj zam txim no tsis tau txhais hais tias koj condone lossis koj approve nws tus cwj pwm ntawd. Qhov thib plaub, it is not forgetting what has taken place. Tsis tau txhais tias qhov koj zam txim ces mean hais tias koj cia li nov qab. Psychologist qhia peb hais tias yam uas luag ua mob koj lawm, yam ntawd yuav nrog koj mus li. Tej zaum yuav nyob hauv peb mus txog hnub tuag. Tab sis qhov koj zam txim rau luag tsis tau mean hais tias koj completely tsis nco qab, koj yeej tseem nco qab txog yam uas luag tau ua mob koj ntawd. Thiab yam thib tsib, it is not pretending that you are not hurt. Tsis tau txhais hais tias qhov luag ua koj ntawd tsis mob. Twb mob lawm los koj niam pretend hais tias tsis mob, koj suav hais tias tsis mob. Qhov koj forgive lossis koj zam txim rau luag, koj yeej lees paub tej no hais tias luag ua li ntawd yeej mob yus. Tab sis Vajtswv txoj lus yeej tseem kom peb yuav tsum zam txim. Yog li no, qhov hej phum uas yuav zam txim yog dab tsi? Kuv coj peb kawm peb qho li no. Qhov ib, zam txim es peb thiaj li raug Vajtswv zam txim. Peb yuav tsum zam txim peb thiaj li raug Vajtswv zam txim. Mathais tshooj 18, kuv yuav nyeem ntawm nqe 23 tag nrho rau nqe 35. Ntuj ceeb tsheej piv ib yam li ib tug vaj ntxwv mus txheeb nws tej ntawv saib nws cov tub txib puas muaj leej twg tshuav nws nqi. Thaum nws nyuam qhuav pib txheeb, txawm muaj neeg coj ib tug tub txib uas tshuav vaj ntxwv nqi ib plhom nyiaj los cuag vaj ntxwv. Tus tub txib ntawd tsis muaj nyiaj them, ces vaj ntxwv thiaj hais rau tus tub txib ntawd, cia li muab nws thiab nws poj niam me nyuam thiab txhua yam uas nws muaj mus muag huv tib si, kom tau nyiaj los them nws tej nqi. Tus tub txib ntawd txawm txhos caug ntua ntawm vaj ntxwv ko taw thiab thov hais tias, thov koj ua siab ntev rau kuv, kuv mam li mus nrhiav los them rau koj huv tib si. Vaj ntxwv hlub tus tub txib ntawd, ces vaj ntxwv txawm zam tej nqi huv tib si rau nws thiab tso nws mus lawm. Thaum tus tub txib ntawd tawm mus, nws mus ntsib ib tug uas yog lawv ib pab tub txib, tus ntawd tshuav nws nqi 100 lub nyiaj xwb. Nws txawm ntsiab nkaus tus ntawd nyem caj pas thiab hais tias, koj cia li them cov nqi uas koj tshuav kuv ntawd los rau kuv tam sim no. Tus ntawd txhos caug ntua thov nws hais tias, thov koj ua siab ntev rau kuv, kuv mam li nrhiav los them rau koj. Tiam sis tus tub txib ntawd tsis yib li, nws txawm coj tus ntawd mus kaw rau hauv tsev loj cuj, mus txog hnub uas tus ntawd them nqi tas. Thaum nws ib pab tub txib pom nws ua li ntawd, lawv chim heev, lawv thiaj mus qhia zaj ntawd rau vaj ntxwv. Vaj ntxwv txawm hu tus tub txib ntawd tuaj cuag nws thiab hais tias, tus tub txib uas siab phem, kuv twb zam tej nuj nqi uas koj tshuav kuv huv tib si rau koj lawm, vim koj thov kuv. Tsim nyog koj yuav tsum hlub tus tub txib uas yog koj tib pab ib yam li kuv twb hlub koj lawm. Vaj ntxwv chim heev, nws txawm kom luag muab tus tub txib ntawd coj mus kaw rau hauv tsev loj cuj mus txog hnub uas nws them tej nqi ntawd tas. Tus uas tshuav vaj ntxwv nqi ntawd mas nws tshuav 10,000 talents. Talents mas yog hauv lus Nkrij hu ua talentan. Talentan mas yog ib qho kev luj nyiaj txiag, luj kub, luj yam khoom tseem ceeb. Ib talent mas luag muab ntsuas rau tam sim no yog 82 pound. Ces yog hais tias tus txiv neej no tshuav vaj ntxwv nqi 10,000 talents, ces txhais tau hais tias nws tshuav vaj ntxwv nqi tshaj li 800,000 pounds. Tab sis txawm li ntawd los vaj ntxwv zam huv tib si rau nws, vim nws los taij los thov vaj ntxwv hais tias kuv yeej them tsis tau tiag tiag li, thov koj ua siab ntev es kuv yeej yuav khwv thiab kuv yeej yuav them cov nuj nqi no rov qab rau koj. Vaj Lug Kub nqe no hais tias vaj ntxwv hlub nws, vaj ntxwv hlub nws ces vaj ntxwv thiaj li zam rau nws lawm hais tias yog li ntawd ces koj cia li mus. Ces nws dim dawb. Tab sis nws ho tawm los mus mas nws ho muaj cov phooj ywg uas ua vaj ntxwv qhev, ua vaj ntxwv hauj lwm, ib tug tus phooj ywg ntawd ho tshuav nws nqi, mas nws ho ua nruj ua tsiv ua heev ua nyaum rau tus ntawd. Vaj Lug Kub nqe no hais mas hais tias txawm yog tus ntawd txhos caug ntua thov nws los nws yeej tsis zam li. Nws muab tus ntawd ntes thiab muab tus ntawd coj mus cob rau tub ceev xwm coj mus kaw li lawm. Ces thaum zaj no hnov txog vaj ntxwv, vaj ntxwv thiaj chim thiab vaj ntxwv thiaj li npau taws, vaj ntxwv thiaj li tias koj yog ib tug tub txib uas phem. Kuv twb zam txim rau koj lawm cas koj ho zam tsis tau txim rau lwm leej lwm tus? Ces yog li no kuv yuav ntes koj coj mus kaw ib yam li uas koj twb ntes koj tus phooj ywg ntawd coj mus kaw lawm. Txog hnub koj them tas mas kuv mam tso koj. 800,000 pounds nws yuav ua cas them tau? Yog muab xam ua nyiaj lossis ua kub mas raug billion dollar xwb, es yuav ua cas them tau? Ces yog li no yog vaj ntxwv tsis zam rau yus, ces yus yeej tsuas muaj yuav raug kaw hauv qhov taub mus txog hnub tas yus sim neej. Ces Vaj Lug Kub nqe no mas Vaj Yexus tau muab piv rau qhov uas Vajtswv zam txim rau peb lawm. Vajtswv hais tias koj cov phooj ywg, koj cov neighbors, koj cov co-workers, lossis cov phooj ywg hauv church uas nej ua hauj lwm ua ke, nws yuav tau ua txhaum koj thiab ntag. Tab sis nws tsis txhaum koj loj li koj txhaum rau vaj ntxwv. Nyob rau hauv no mas Vaj Yexus tau hais txog tus phooj ywg ntawd tshuav nws nqi, tshuav npaum li cas? Nws ho siv lo lus denari. Denari no ces ho yog nyiaj uas yog nom tswv Loos siv. Ib denari ces yog koj mus ua luag qhev ib hnub ces luag them ib denari. Ces txhais tau hais tias tus yawm no tshuav nws nqi 100 denari no ces tshuav nuj nqi uas zoo txaus mus ua nws qhev li 100 hnub no, txaus mus ua nws qhev li 100 hnub ces them tag cov nuj nqi ntawd lawm. Mas 100 hnub nuj nqi no yeej ntau thiab tab sis ntau tsis npaum li yawm uas tshuav vaj ntxwv li 10 phav talents lossis 800 phav pounds. Yam no mas tshuav vaj ntxwv nqi ntau tshaj plaws, txawm li ntawd los vaj ntxwv twb zam. Vaj Yexus qhov qhua mais thiaj li kom peb pom tias yus tej phooj ywg yeej ua txhaum rau yus, tab sis yeej txhaum tsis loj npaum li yus ua txhaum rau Vajtswv. Ces yog li no qhov yus zam rau yus tej kwv tej tij tej phooj tej ywg uas tau ua txhaum rau yus ntawd yooj yim dua li qhov uas Vajtswv zam rau yus, rau qhov yus ua txhaum rau Vajtswv loj tshaj pes tsawg npaug. Txawm yog li ntawd los Vajtswv twb zam tau, yog ua cas yus ho zam tsis tau? Yus ho pheej chim pheej npau pheej yws pheej hais tus neeg ntawd tas mus li. Kev txhaum uas peb ua txhaum rau Vajtswv mas yog txhua tsav txhua yam, ntau yam kev txhaum li, tab sis tub txawg tub ntse muab kev txhaum faib ua ob yam. Ib yam mas yog the sins of commission. Commission ces yog yam kev txhaum uas koj tau mus ua lawm, koj commit, koj mus ua lawm. Thiab kev txhaum of omission, uas yog Vajtswv kom koj ua koj ho tsis ua. Vajtswv hais tias kom mus xa txoj moo zoo yus tsis thuv laj xa. Vajtswv tias kom yuav tsum pab nyiaj rau pawg ntseeg yus tsis thuv laj pab. Ces yog li no, the sin of omissions, yus omit, yus txhob txwm hla, yus txhob txwm tsis ua, thiab the sin of commission, uas yus mus ua yam kev txhaum ntawd. Vajtswv hais tias txhob dag los yus dag, txhob tub sab los yus tub sab, txhob ua nkauj ua nraug los yus ua, txhob deev luag poj tham luag txiv los yus ua, yus commit cov sins lossis cov kev txhaum ntawd. Mas raws li Vaj Lug Kub hauv Nkauj tshooj 51 nqe 4 hais mas, txhua yam kev txhaum uas koj tau ua, yog koj ua txhaum Vajtswv. Txhua yam kev txhaum uas kuv tau ua, yog kuv ua txhaum Vajtswv. Yog ua cas ho hais li ntawd? Leej twg yog tus qhia peb hais tias qhov no txhaum thiab qhov no tsis txhaum? Vajtswv yog tus hais li ntawd. Vajtswv hais tias qhov no pub ua, qhov no tsis pub ua. Vajtswv yog tus xaj los, Vajtswv yog tus hais kom koj ua lossis koj txhob ua. Ces thaum twg yog koj hla qhov ntawd ces yog koj hla Vajtswv. Vajtswv hais tias txhob ua nkauj ua nraug, koj mus ua ces koj hla leej twg? Koj hla Vajtswv. Txhob deev luag poj tham luag txiv, koj ho mus tham, koj yeej ua rau mob luag tus txiv lossis mob luag tus poj niam tod, tab sis tus uas koj hla loj tshaj plaws yog koj hla Vajtswv. Rau qhov qhov kham xaj ntawd yog Vajtswv xaj, Vajtswv tias don't do it, tab sis yus hla Vajtswv mus ua qhov kev txhaum ntawd. Ces yog li no vaj ntxwv Daviv thiaj li hais tias, kuv tau ua txhaum mas yog ua txhaum rau koj nkaus ntag. Yog kuv txhob txwm lossis kuv tau ua txhaum rau koj nkaus, rau qhov koj yog tus txwv, koj yog tus xaj tsis pub ua cov kev txhaum ntawd. Ces yog li no peb ua cov kev txhaum los ntawm qhov omission uas Vajtswv kom peb ua hauj lwm los peb tsis ua. Peb ua kev txhaum los ntawm qhov commission uas Vajtswv xaj kom peb txhob ua qhov kev txhaum ntawd los peb txhob txwm mus ua. Ces yog li no tej kev txaug kev txhaum li no nyob rau hauv peb, es yog Vajtswv tsis zam rau peb ces koj thiab kuv peb txhua leej txhua tus tuag tag rau kev txhaum, tsis muaj leej twg yuav mus txog ntuj ceeb tsheej li. Neeg txhaum yuav tsum tuag rau txoj kev txhaum raws li Vaj Lug Kub tau hais. Kev txhaum commission thiab omission mas twb tsis yog yam uas koj mus nqis tes ua xwb, tab sis ua li kuv twb qhia peb lawm, koj xav hauv lub siab xwb los twb txhaum lawm. Ces yog li ntawd no ces xam tej uas yus tau hais tawm ntawm lub ncauj, yus tau mus ua mob luag, yus tau mus ua tsis zoo rau luag los mus ntxiv rau cov uas yus xav hauv lub siab thiab, ces peb txhua leej txhua tus txhaum loj dhau lawm. Es cov kev txhaum ntawd peb txhaum rau leej twg? Txhaum rau Vajtswv nkaus xwb ntag. Es yog li Vajtswv tsis zam no, yus puas muaj kev dim txim? Vajtswv tsis zam no, yus puas yuav mus tau ntuj ceeb tsheej? Peb txhua leej txhua tus yog neeg txhaum, Vajtswv yog tus dawb huv, ntuj ceeb tsheej yog Vajtswv li, tsis yog peb li. Ces yog neeg txhaum li koj thiab kuv no, peb yeej mus tsis txog ntuj ceeb tsheej. Es Vajtswv hais tias yuav txog thiab, kuv twb los theej koj lub txhoj lawm, kuv twb zam txim rau koj lawm, mas koj yeej yuav mus txog ntuj ceeb tsheej. Tab sis kuv tsuas zam txim rau koj npaum li uas koj zam txim rau lwm tus xwb. Yog koj tsis zam txim rau luag ces kuv yuav tsis zam txim rau koj. Koj teem txim li cas rau lwm tus uas tau ua txhaum rau koj lawm ces kuv yuav teem txim li ntawd rau koj. Tab sis yog koj zam rau luag no ces kuv thiaj yuav zam rau koj. Raws li npe ntawv Mathais tshooj 5 nqe 23 24 hais, yog koj tsis zam txim rau koj tej kwv tij phooj ywg ces koj yog neeg txhaum. Neeg txhaum fij khoom rau Vajtswv, Vajtswv tsis yuav. Vajtswv hais tias yus tsis dawb huv txaus txog qhov Vajtswv yuav txais yus cov khoom. Vaj ntxwv Daviv, nws los mus ua vaj ua tsev, ua palace lossis ua phab laj xab vas zoo xub nkaus li. Vaj ntxwv Daviv thiaj li mus nroo rau Vajtswv tus tub txib Nathan hais tias, Nathan, Txij thaum peb los Iziv los mas Vajtswv tau foom hmoov rau kuv ntau. Kuv ua vaj ntxwv kav teb chaws Nyixees muaj nyiaj muaj txiaj vam meej, tsim tau vaj tse, tsim tau palace zoo npaum li no. Tab sis kuv tsis feel good vim Vajtswv lub tuam tsev peb tsis muaj. Cov nqe Vajluskub 10 nqe Vajtswv kom Mauxes mus pem roob, Vajtswv txaug rau ntawm pob zeb ntawd, Vajtswv cov lus ntawd tseem nyob rau nram lub tsev ntaub xwb. Mas kuv yog ib tug vaj ntxwv ua cas kuv npaj vaj tse zoo npaum no, mas kuv feel guilty qhov uas tsis tau ua lub tuam tsev rau Vajtswv. Ces Nathan tau hais rau vaj ntxwv tias, Yawg hlob, koj yog vaj ntxwv lawm, koj xav ua lub tuam tsev zoo npaum li cas rau Vajtswv los kuj tau. Ces vaj ntxwv Daviv twb zoo siab thiab yuav nqis tes ua. Tab sis Vajtswv tus ntsuj plig hais rau Nathan rov qab hais rau vaj ntxwv tias, Vajtswv nyuam qhuav hais li no, Vajtswv tias koj yog neeg tua neeg, koj yog neeg tes los ntshav. Koj ua vaj ntxwv tiam uas ua tsov ua rog, mas koj txhij tub rog tua neeg, tua pej xeem, tua yeeb ncuab rau ub rau no. Tus neeg uas tes los ntshav li ko, kuv tsis pub tsim kuv lub tuam tsev. Koj tsis qualify ua kuv lub tuam tsev. Koj npaj tseg los tau, lwm hnub koj tus tub Xalumoos sawv los ua vaj ntxwv, kuv mas kom Xalumoos ua kuv lub tuam tsev rau kuv, tab sis koj tsis qualify ua. Yog yus yog neeg txhaum, koj cev khoom rau Vajtswv xwb, Vajtswv twb tias kuv tsis txais, koj tsis qualify cev khoom rau kuv, koj yog neeg npam, koj yog neeg txhaum. Muaj coob leej hais kuv tias, xib fwb, nej cov xib fwb nej pheej hais txog kom txhob twv txiaj yuam pov no, yog peb yuav lej raug lej es peb coj nyiaj tuaj fij nej puas yuav mas? Qhov uas xib fwb yuav koj qhov nyiaj thiab tshawj txais koj qhov nyiaj thiab tsis txais, qhov ntawd tsis tseem ceeb. Qhov tseem ceeb yog Vajtswv puas txais koj qhov nyiaj ntawd. Yog Vajtswv tsis txais koj qhov nyiaj ces Vajtswv tsis txais koj. Yog luag pab tij xej koj qhov khoom khuam, ces yog luag pab tij xej koj, puas mob koj siab? Txog lub caij Christmas koj qhwv ib pob khoom mus rau ib tug neeg uas koj hlub, es hnub puav luag xa pob khoom ntawd rov tuaj. Luag tias ua tsaug uas koj muab pob khoom no kuv, tab sis I'm sorry, I cannot take. Puas mob koj siab? Yog luag pab tij xej koj pob khoom ces yog luag pab tij xej koj. Yog Vajtswv pab tij xej tsis txais koj yam khoom, tsis txais koj cov nyiaj fij, ces txhais tau tias Vajtswv tsis txais koj. Vaj ntxwv Daviv xam pom qhov uas nws ua neeg txhaum, nws thiaj li quaj thiab thov Vajtswv tias, Vajtswv, yog li ntawd mas thov txhob rho koj tus Vaj Ntsujplig tawm ntawm kuv mus. Yog koj tus Vaj Ntsujplig tseem ncaim ntawm kuv thiab ces kuv tsis tsim nyog ua koj tus tub txib ntxiv. Kuv yuav plam koj lub teb chaws. Thov rov qab xa txoj kev cawm dim los rau kuv lub neej. Nyob rau hauv Amos tshooj 5 nqe 21 mus rau nqe 24, Vajtswv hais tias, kuv ntxub nej txoj kev tuaj pe hawm kuv, kuv dhuav qhov uas nej coj khoom tuaj fij kuv, kuv tsis xav hnov nej cov suab hu nkauj lawm. Nej yog ib cov neeg phem, ib cov neeg txhaum, yog neeg zoo li nej ko txhob hu nkauj qhuas kuv lawm, kuv tsis xav hnov. Txhob coj khoom tuaj fij kuv lawm, kuv tsis xav txais. Tsis txhob niaj hnub tuaj pe hawm kuv, kuv tsis xav nyob nrog nej lawm. Cov neeg npam li nej ko kuv nyob tsis tau ti nej. Yog li no, Vajtswv yuav suav tias koj txoj kev hu nkauj Vajtswv xav mloog. Koj tej khoom fij koj muab fij rau Vajtswv, Vajtswv xav txais. Yuav tsum yog koj zam txim tau rau lwm leej lwm tus, koj ua tau neeg dawb huv. Es Vajtswv hais tias tus neeg ncaj ncees li ko, kuv xav hnov koj cov suab hu nkauj, kuv xav pom koj tshwm tom tuam tsev pe hawm kuv, kuv xav txais yuav cov khoom uas koj fij kuv. Tab sis yog peb yog ib tug neeg uas zam txim tsis tau rau lwm tus, ces peb yog neeg txaug neeg txhaum, uas Vajtswv tias kuv txais tsis tau, kuv tsis lav. Nej tej koj cov suab hu nkauj dhuav kuv, kuv tsis xav hnov, kuv tsis xav mloog. Yog li no peb thiaj yuav tsum zam txim, es kom peb raug Vajtswv zam txim. Qhov thib ob, peb zam txim kom peb raug neeg zam txim. Mathais tshooj 7, nqe 1 ntawm tshooj 7, nej tsis txhob txiav txim rau lwm tus, Vajtswv thiaj yuav tsis txiav txim rau nej. Rau qhov Vajtswv yuav txiav txim rau nej ib yam li nej txiav txim rau lwm tus, thiab nej muab lub luaj li cas luj rau lwm tus, Vajtswv yuav muab lub luaj li ntawd luj rov qab rau nej. Peb sawv daws ua neej nyob, peb ua neej pauv zog xwb. Koj luj lub loj npaum li cas rau luag, ces luag yuav luj lub luaj li ntawd rov qab rau koj. Koj pab luag npaum li cas, ces luag yuav pab koj npaum li ntawd rov qab. Koj zam txim rau luag ntau npaum li cas, ces luag tsuas zam tau txim npaum li ntawd rov qab rau koj xwb. Koj ua tshoob yooj yim npaum li cas rau luag, luag yuav ua tshoob yooj yim npaum li ntawd rau koj. Koj ua tshoob nkhaus npaum li cas rau luag, luag yuav txawj ua tshoob nkhaus npaum li ntawd rov qab rau koj. Koj nplua luag sab npaum li cas, lwm hnub luag tos nrhw yuav nplua koj sab npaum li ntawd rov qab. Hmoob thiab Suav tus cooj pwm uas zam tsis tau txim. Txhua txhua lub khav fuj uas koj saib, tsis muaj ib lub uas tsis yog pauj kua zaub ntsuab li. Txhua txhua lub khav fuj movie yog pauj kev phem rau kev phem xwb. Koj tua kuv txiv tuag, nim no kuv hlob tiav txiv ces kuv ho tuaj tua koj tuag. Kuv tua koj tuag ces koj tus tub hlob tuaj ho yuav tuaj nrhiav tua kuv kom tuag. Pes tsawg phav xyoo los mus uas Hmoob thiab Suav tus cooj pwm zoo li ntawd. Yog koj zam tsis tau txim rau luag ces luag yuav zam tsis tau txim rau koj. Es tej laus thiaj ntuas peb hais tias ntuag twg yuav tau ntxiv twg, dub twg yuav tau ntxhua twg. Es kom cov teeb meem tag mus, loj los muab ua kom yau, yau muab ua kom tsis muaj tag. Es kom tej plaub tej ntug ntawd tsis txhob sawv, es kom peb sawv daws nyob tau sib haum xeeb. Koj lub tsho dawb es nws dub lawm, tsuas lawm, koj yuav coj mus khuab cia kom ib hnub nws rov qab dawb, koj mam rov qab hnav los? Koj yuav khuab pes tsawg xyoo lawm xij peem koj mus xauj lub tsho yeej tseem dub li qub. Lub tsho ntawd yuav dawb tau yuav tsum yog koj coj mus ntxhua. Qhov uas luag ua mob koj lossis koj ua mob luag lawm koj yuav tso tseg li ntawd kom ntev mus cia li zoo, yeej zoo tsis tau. Koj yuav tsum take care, koj yuav tsum mus thov kev zam txim, koj yuav tsum mus kho, koj yuav tsum mus daws, mas thiaj bring tau neb rov qab los ua phooj ua ywg. Txoj kev zam txim muaj lawm ces neb thiaj rov qab los sib haum xeeb, thiaj li rov qab los mus ua tau kev phooj kev ywg. Mas peb yuav tsum rhawv txoj kev phooj ywg no, peb tsis rhawv ces txoj kev sib ntxub, txoj kev tsis sib haum xeeb yuav nyob nrog peb tag mus li. Ib yam li lub tsho uas pwab lawm, koj tsis ntxhua koj muab khuab rau ntawd, pes tsawg pua hnub pes tsawg xyoo los lub tsho yeej tseem dub rau ntawd. Peb Hmoob yog ib co neeg uas zam tsis tau txim, es peb thiaj nyob tsis tau ua zej ua zog loj. Hmoob yog ib co neeg nyob 18 xwb na, twb tsis sib haum na, nws tseem khiav mus ua ib lub nyuag tsev rau puag nram Nplog ua xa nas haij, nws cia li khiav mus nyob nram teb tsis los pem zos li. Yog ua cas nws tsis los? Los pem zos muaj 18 xwb los twb tsis haum nws thiab. Es yog tsis haum nws ces nws yeem mus yug qaib yug npua puag nram teb es tsis los tsev li lawm. Tuag ces koj faus lub roob no, kuv tuag ces kom faus lub roob tid, tus no faus khuab roob, tus ntawd faus khuab hav. Es tsis muaj ib lub toj ntxas uas faus Hmoob ua ke, rau qhov Hmoob nyob tsis tau thaum ua neej thiab tuag los faus tsis tau ua ke. Yog ib co neeg tsis sib zam txim tshaj plaws, ib co neeg uas sib phiv tshaj plaws. Teb chaws Amelikas no luag nyob los luag nyob ua zej ua zos, luag nyob tsheej pua tsheej phav tsheej lab tus neeg nyob ua nroog ua ke. Tuag los luag faus rau tej roob toj ntxas tej hav toj ntxas, tsis muaj qhov koj tshooj kuv kuv tshooj koj li, tuag lawm ces mus nyob ua ke. Es luag thaum ciaj los luag tsim tau muaj peace, thaum luag tuag los luag tus attitude tsim tau muaj peace, muaj kev phooj kev ywg. Peb Hmoob mas sib tawm tsam tag li, koj los tsis nyoo kuv, kuv los tsis nyoo koj, ob txiv tub xwb los tsis sib haum, ob peb tug nyuag nyob lub zos xwb los tsis sib haum. Vaj Lug Kub hais txog a tooth for a tooth, yog Vaj Lug Kub hais txog nom tswv, civil government lossis nom tswv, thaum nom tswv phua lub txim nom tswv yuav tsum ua ncaj ncees. Yog tus no tau ntaus tus tod hniav lov, nom tswv yuav tsum tsis yog yuav muab kom tus ntawd mus ntaus tus tod hniav, tab sis nom tswv hais tias kom nplua tus tod los them tus tom no ua lov hniav kom tsim nyog li uas hniav pauj hniav. Mas lo lus a tooth for a tooth muaj nyob hauv Vaj Lug Kub qub, tab sis yog muab tso rau civil government lossis nom tswv ua tus ua, kom xam ua tus txiav txim kom ncaj ncees rau ob tug neeg uas sib phiv li ntawd. Vaj Lug Kub qub tsis tau tso cai kom koj ntaus kuv hniav lov ces kuv tuaj ntaus koj hniav lov. Es yog peb sib pauj li ntawd ces peb yuav ua lub neej tsis sib haum xeeb mus txog hnub kawg. Ces peb yuav ua ib co neeg uas thaum ua neej nyob los tsis sib haum, thaum tuag los twb tsis pub faus ua ke. Muaj ib tug tau hais kws xib hwb Ntxoov Xeeb hais tias, xib hwb Ntxoov, koj yog ib tug xib hwb laus los tav no, koj sim hais kuv saib, yog ua cas Hmoob thiaj tsis muaj teb chaws? Xib hwb Ntxoov Xeeb thiaj li tias, puas tsim nyog Hmoob muaj teb chaws? Twb tsis hais qhov tias yog ua cas Hmoob tsis muaj teb chaws, puas tsim nyog Hmoob muaj teb chaws? Yog Hmoob coj Hmoob tus cooj pwm zoo li ntawd, muaj ib lub teb chaws los nws yuav txov nom txov tswv, nom tswv los yuav tua pej xeem, ces peb yeej sawv tsis tau ua ib haiv neeg. Yog peb yog ib co neeg uas yuav ua haum Vajtswv siab, peb yuav tsum zam txim es Vajtswv thiaj zam txim rau peb. Qhov thib ob, peb ho yuav tsum zam txim es tib neeg ib tug thiaj zam txim tau rau ib tug. Koj zam rau luag ces luag thiaj yuav zam rau koj, ces txoj kev zam txim ntawd thiaj yuav muaj nyob nrog peb mus lawm yav tom ntej. Thiab qhov thib peb, zam txim peb thiaj li yuav muaj phooj ywg. Zam txim mas peb thiaj muaj kev phooj kev ywg. Kuv yuav coj peb nyeem ib nqe Vajluskub, nqe no los ntev ntev thiab tab sis mas nej yuav twb zoo mloog. Yog Lukas tshooj 16, kuv yuav nyeem nqe 1 mus rau nqe 7, ntev loo, nej mloog li no. Yexus hais rau nws cov thwj tim hais tias, muaj ib tug neeg nplua nuj, nws muaj ib tug thawj tub txib uas saib nws lub vaj tse. Muaj neeg los qhia rau tus nplua nuj hais tias, koj tus thawj tub txib muab koj tej nyiaj coj mus siv phuam las ntsuav lawm. Yog li ntawd tus nplua nuj thiaj hu tus thawj tub txib los thiab hais rau nws hais tias, zaj uas kuv hnov koj ua ntawd yog li cas tiag? Koj cia li muab tej ntaub ntawv uas teev kuv tej nyiaj los rau kuv, rau qhov kuv tsis yuav koj ua hauj lwm lawm. Tus thawj tub txib ntawd xav hais tias, kuv tus tswv twb yuav rho kuv tawm hauj lwm, kuv yuav ua li cas thiaj zoo? Kuv yuav mus khawb av los tsis muaj zog, kuv yuav mus thov khawv los txaj muag. Nim no cia kuv ua li no, thaum tus tswv tsis pub kuv ua hauj lwm lawm, thiaj li yuav muaj neeg hu kuv mus hauv lawv tej tsev. Nws txawm hu txhua tus uas tshuav nws tus tswv tej nqi ib tug zuj zus tuaj cuag nws. Nws nug thawj tug hais tias, koj tshuav tus tswv nqi npaum li cas? Tus ntawd teb hais tias, kuv tshuav 100 thoob roj. Tus thawj tub txib hais rau tus ntawd hais tias, daim ntawv no yog daim uas koj tshuav nqi, koj cia li mus zaum thiab sau kiag ua 50 thoob. Tus thawj tub txib txawm nug dua ib tug hais tias, koj tshuav npaum li cas? Tus ntawd teb hais tias, kuv tshuav 1000 hnab nplej. Tus thawj tub txib hais rau tus ntawd hais tias, daim ntawv no yog daim uas koj tshuav nqi, koj cia li sau ua 80 hnab. Nej mloog nws qhov strategy uas nws ua ntawm no yog nws ua li cas? Nws yog ib tug thawj accountant uas saib ib tug neeg muaj txiag nplua nuj tej cuab yeej cuab tam nyiaj txiag thiab tej teej tug uas tau qiv tau txais rau lwm leej lwm tus lawm. Ces muaj ib hnub ces xyov tseeb los tsis tseeb, muaj neeg tuaj hais rau tus tswv nplua nuj ntawd tias, ua koj tus tub txib no sai tsis tshua ncaj lauj, nws tau muab koj tej nyiaj txiag li ub li no siv phuam las ntsuav. Ces yog li no tus tswv thiaj li hu tus tub txib ntawd los cuag tus tswv thiab hais tias, muab tej ntaub ntawv los, kuv yuav tsis yuav koj ua tus accountant saib kuv tej teej tug lawm, yuav muab koj laij tawm hauj lwm. Ces yog no lab nyab uas yawg tseem tab tom mus sau tej ntaub ntawv lossis gather tej information es yuav turn in txhua yam rau nws tus tswv, yawg twb ntse txaus uas hu cov neeg tshuav tus tswv nqi tuaj. Mas yawg tias, koj tshuav npaum cas? Tus ntawd, kuv tshuav npaum no tiag. Ok, muab kho rau, muab luv los tsheej ib nrab li ntag, muab luv los 20%, luv los 50% li ntag, tus tshuav nqi ntau los muab ua kom tshuav nqi tsawg. Yog ua cas nws ua li ntawd? Nws qhov reason ua ntej mas nws tias, yus yog ib tug neeg uas laj ua kam hauv office lawm, huam nab muab yus laij tawm lawm no, yus yuav mus khawb av los yus tsis muaj zog, yuav mus khawb av ua noj ua haus. Yus ho yuav mus thov khawv noj los yus yog neeg kheev muaj meej mom lawm, yuav mus thov khawv los txaj muag thov lawm. Yog li no yuav tau ntse me ntsis, nws hais yuav tau ntse me ntsis, khwv tswv yim me ntsis thiab. Ces hu cov neeg uas tshuav vaj ntxwv nqi tuaj, es zam txim rau lawv, tus no tshuav 100 los muab hais tias tshuav 50, tus ntawd tshuav 100 los hais tias tshuav 80, es zam rau sawv daws es compare friend. Kom hnub twg vaj ntxwv muab kuv laij tawm hauj lwm ces cov niag uas tshuav vaj ntxwv nqi ntawd dhau los ua kuv phooj ywg. Mas txoj kev uas peb zam txim rau lwm leej lwm tus ces yog cog phooj cog ywg li ntawd. Yog koj ua txhaum rau kuv es kuv ua heev ua nyaum, kuv muab koj nplua noj lawm ntag, kuv puas muaj txiag nplua nuj nyob qhov nyuag kuv nplua koj ntawd? No. Ob hnub xwb kuv muab qhov nyuag nyiaj ntawd pob tag, tab sis koj thiab kuv tu siab tag tiam neej. Koj sim xav seb, koj muab luag nplua 100 200 noj, nplua ib phav ob phav noj, es koj thiab tus neeg ntawd tu siab tag ib txhis. Zoo dab tsi? Qhov nyiaj uas koj nplua luag noj ntawd puas ua rau koj nplua nuj? Tseeb tiag, koj nplua luag noj mas Vajtswv foom phem rau koj mas koj tseem yuav pluag tshav qub ntxiv. Vim Hmoob pheej nplua neeg li no, Hmoob thiaj yog ib haiv neeg pluag tshaj plaws lwm leej lwm tus. Vajtswv kom zam txim cas tsis zam, peb tseem nplua luag noj. Qhov ntawd twb tsim nyog koj zam rau luag es cog phooj cog ywg, es koj thiab tus ntawd los ua friends, es txij hnub ntawd mus ces tus neeg ntawd dhau los ua tus neeg uas ntseeg siab rau koj tshaj. Hais tias kuv tshuav nuj tshuav nqi ntau, kuv txhaum yawg ntau, kuv txhaum yawg loj. Xav ntshe yawg yuav ua heev ua nyaum mus txog yawg no, yawg hais zoo tsis zoo, yawg zam txim tas nrho puas yam puas tsav. Tus neeg zoo li ntawd mas yog tus ncaj tshaj plaws, tus zoo tshaj plaws, tus ntawd mas yog tus kuv nab thwm tshaj. Nej puas ntshaw qhov kev phooj kev ywg li no? Lossis nej yuav ua tsiv ua nyaum es nej yuav ua kom txaus yus lub siab es koj plam kev phooj kev ywg tag mus li? Vajtswv txoj lus hais tias yus ntse kom txaus xwb na, siv tej qhov uas luag ua txhaum yus ntawd los cog kev phooj ywg. Koj zam rau luag ces koj cog phooj ywg thaum ntawd ntag. Es yus ua neej nyob ces koj kev phooj kev ywg dav ces koj zoo xwb. Tsis txhob tsim yus lub ntiaj teb nqaim nqaim. Es nyob rau Paj Lug tshooj 19 nqe 6 thiaj li tias yog ib leej tib neeg twg nws pheej muab muab khoom khuam rau koj, ces koj los ua tau phooj ywg rau nws, leej twg los ua tau phooj ywg rau nws. Ib qho khoom khuam no koj muab tau rau kuv ces yog zam txim rau kuv thaum kuv ua txhaum rau koj. Ib qho khoom khuam no kuv muab tau rau koj ces yog zam txim rau koj thaum koj ua txhaum rau kuv. Es koj zam txim ces koj thiaj muaj phooj muaj ywg. Loos tshooj 12 tias, yog koj tus yeeb ncuab tshaib plab, pub zaub mov rau nws noj. Yog nws nqhis dej, muab dej rau nws haus. Yog koj ua zoo pauj zoo, ces koj yog neeg. Yog koj ua phem pauj qhov zoo, ces koj yog dab. Tab sis yog koj ua tau qhov zoo pauj qhov phem, koj thiaj zoo li Vajtswv. Cov Hmoob nyob rau La Crosse tuaj mus ua hauj lwm rau sab Minnesota nram Winona, mas lawv tuaj mus ua hauj lwm rau hauv ib lub npaum li xav mas muaj ib tug Meskas mas ntxub cov Hmoob ntawd tiag tiag li. Thaum ntawd yog thaum kuv mus tsim tsav pawg ntseeg nyob rau La Crosse, 1984 rau 86 ntawd. Cov Hmoob ntawd niaj hnub tuaj tham txog qhov uas tsis xav mus hauj lwm vim tus Meskas ntawd muab ntxub Hmoob dhau lawm. Nws los ze koj los nws nto phiv rau hauv av, nws los ze koj los nws yws daws, koj tig mus mloog no ces nws nug nws, nws tias, oh, nothing. Tab sis mas nws tsawm yus thaum nws dua kev mus mus los los mas ntxub peb cov Hmoob heev. Ces yog no lawv ua li cas? Lawv txiav txim siab ua li Vajtswv tau cooj pwm, ua zoo mus pauj qhov phem. Tej thaum lub caij winter nws tsheb tuag los ob yawg Hmoob mus ua hauj lwm ntawd volunteer mus thauj yawg Meskas ntawd mus ua hauj lwm. Muaj ib hnub ces nws tus tub kawm university pem Saint Paul no, lub caij uas los los snow no no ntawd tus tub los tsev. Los tsev ces ua cas tsis tshwm nram tsev. Ces lawv mam li pib nrhiav ces nrhiav no tus tub lub tsheb los tuag rau sab tid ces tus tub txawm taug cov niag choj uas lawv tuam nram La Crosse mas lawv tuam ib co nyuag choj hla cov dej nrad, ces yawg tsuj saum cov choj los ces ua aij ces nws tub poob rau hauv dej ces tuag. Ces lawv tas npluaj nrhiav tau ces lawv thiaj ua funeral. Ces hnub uas lawv ua funeral ntawd, Meskas mas lawv ua funeral tib tom xwb, tos no yuav coj mus faus xwb mas lawv mam ua funeral service. Lub npaum li xav ntawd tus huam nab txawm hais tias hnub no yawm ntawd nws tus tub tuag es yuav ua funeral thaum 10 moo rau 12 moo ntawd, es nej leej twg cov uas ua hauj lwm hauv peb lub company no, leej twg xav mus txhawb yawg lub zog los kuv pub nej tawm mus ob xuab moos no es kuv them nyiaj tib si. Tag nrho cov Meskas ua hauj lwm hauv lub company hauv tsis muaj ib tug mus li. Leej twg tus mus, tag nrho cov Hmoob mus. Dhau plaws lub funeral ntawd tus Meskas ntawd dhau los ua phooj ywg zoo tshaj plaws rau cov Hmoob. Nws cia li hais cov niag Meskas hauv cia li muab lawv tej liaj tej teb tom ntug zos pub Hmoob es cia Hmoob tuaj ua pob kws tuaj cog dib cog taub. Lawv npiaj friend los ntawm tus Meskas uas ntxub lawv tshaj plaws. Peb yuav tsum zam txim es Vajtswv thiaj yuav zam txim rau peb. Peb yuav tsum zam txim es tib neeg thiaj yuav zam txim rau peb, thiab peb yuav tsum zam txim es peb thiaj cog tau kev phooj ywg. Tej zaum peb ib txhia yuav xav tias, ua, xib fwb koj txawm hais tau li ko los tsis raug koj ne, tsis raug koj ces yooj yim hais los mas, raug peb cov no na, nws tsis yooj yim li koj hais ntawm ko na. Ua neeg nyob 40 50 lub xyoo li peb cov no ces tsis raug ntau los yeej raug tsawg lawm. Qhov uas mob siab, qhov chim siab, qhov luag txhob txwm ua rau yus los muaj, qhov luag tsis paub es luag yuam kev los muaj. Mob nej li cas ces yeej mob kuv li ntawd lawm thiab. Kuv xav kom peb sawv daws yoog Vajtswv tus qauv xwb, them li lawv muab sib piv tias koj li luag ua mob zog ces cia koj pauj, kuv li luag ua mob tsis tshua heev ces cia kuv zam. Cia li los yuav Vajtswv txoj lus xwb tias Vajtswv kom zam ces peb cia li zam xwb, es kom thiaj li tsis muaj plaub muaj ntug, tsis muaj xaiv muaj lus, tsis muaj teeb meem rau dab tsi rau peb sawv daws. Yog leej twg ho xaiv hais tias kuv li kuv tsis lam zam yooj yooj yim na, leej twg saib tsis taus kuv ces mag xwb ntag na. No ces muaj peb qho li no rau koj xav. Qhov ib, koj thiab tus neeg ntawd yuav ua yeeb ncuab mus tag neb tiam neej. Koj mus noj pluas mov twg ces yawg tsis xav tuaj ntag, yawg ho mus koom pluas mov twg ces koj tsis xav mus ntag. Hmoob hais tias phooj ywg tau kev dav, yeeb ncuab tau kev ti. Tus twg yog tus koj ua yeeb ncuab mas koj pheej ntsib ntsib tus ntawd li. Koj yuav laj ua neej ntiaj teb no heev, rau qhov phooj ywg mas tau kev dav, yeeb ncuab mas tau kev ti. Es yog koj txiav txim siab tsis zam txim ces that's ok, koj ua li ntawd los tau, tab sis koj txoj kev ua neej nyob yuav nyuaj, koj yuav pheej ntsib koj tus yeeb ncuab tuab tuab, mas koj tsis kaj siab ua neej. Qhov thib ob, yog koj txiav txim siab tsis ua phooj ywg tsis zam txim lawm xij peem, koj cov yeeb ncuab tsuas muaj coob zuj zus tuaj. Piv li no, paj tsab wb tsis muaj kev chim siab dab tsi, tab sis piv hais tias yog wb muaj kev chim siab, es kuv cia li tsis zam txim rau paj tsab es paj tsab wb sib chim thiab sib tsis sib nyiam. Txhua txhua tus neeg uas paj tsab nyiam thiab ua phooj ywg rau paj tsab ces kuv ntxub tag nrho, rau qhov lawv yog phooj ywg nrog paj tsab lawm. Kuv tsis nyiam paj tsab ces every person will become friend rau paj tsab, become kuv cov enemy huv tib si. Ces paj tsab ho tsis nyiam kuv thiab vim wb tsis sib zam txim, ces txhua txhua tus, nej txhua tus ua phooj ywg rau kuv ces paj tsab ntxub tag nrho, rau qhov nej ua friend rau kuv. Ces koj saib the circle of enemy tsuas muaj dav zus, dav zus xwb. Zoo li koj cov yeeb ncuab coob zus coob zus xwb, ces koj kev phooj kev ywg tsuas muaj yau zuj zus. The number of friends lossis the number of enemies uas koj muaj reveal who you are. Koj yeeb ncuab coob, ces qhia meej tias koj yog neeg phem, neeg heev, neeg nyaum, neeg zam tsis tau txim. Koj txog twg mas tsim yeeb ncuab txog ntawd. Ces yog li no, qhov koj zam txim zoo tshaj qhov koj tsis zam txim lawm pes tsawg npaug. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb kom peb dhau tau ua ib co neeg uas zam tau txim. Kev nyuaj siab nyob rau hauv ntiaj teb no, muaj los hais tias yog li nram no, tsuas hnov kev sib ceg, kev khib thiab kev chim, tsis txawj zam txim li. Tsis muaj ib tug twg yuav zoo raws li yus xav, txog xya leej twg npe leej twg mob. Yog leej twg ua txhaum yuav tsum tau zam txim, yam li Tswv Yexus twb zam txim lawm. Yuav zam txim rau yus cov kwv cov tij, zam txim hnub no txhob muaj kev npau, thiab dhau kev ntxub ntxaug, kev ntxub ntxeev ua luj, yog vim yus zam txim. Tsis muaj ib tug twg yuav zoo raws li yus xav, txog xya leej twg npe leej twg mob. Yog leej twg ua txhaum yuav tsum tau zam txim, yam li Tswv Yexus twb zam txim lawm. Yexus hais rau nws cov thwj tim tias, txhob sib ntxub txog thaum hnub poob qho. Yog chim rau leej twg, koj rov sib raug zoo, txhob cia txog tag kis yus haj tseem chim. Tsis muaj ib tug twg yuav zoo raws li yus xav, txog xya leej twg npe leej twg mob. Yog leej twg ua txhaum yuav tsum tau zam txim, yam li Tswv Yexus twb zam txim lawm. Yog leej twg ua txhaum yuav tsum tau zam txim, yam li Tswv Yexus twb zam txim lawm.